Helo a chroeso nôl I PopT, lle heddi fi, Jed, yn cyflwyno I chi quiz y ganrif. Quiz lle ni'n rhoi ddau person sydd yn nabod fi'n dda iawn yn erbyn ei gilydd I gwybod pwy sy'n nabod fi'n well. Yn cystadlu heddi mae brawd fi, Jack. Mae Jack? Right. Yn erbyn ffrind gorau fi, Jack. Jed. Right, Jack? Iawn, good deal. Good. So dyna beth fydd yn dod os fyddwch chi'n cael cwestiwn yn anghywir heddi, boys. Pei, stwnsh, enfawr yn y chops. Ond dyma sut fydd yn gweithio. Rownd 1, cwestiynau I Jack O'Reilly, yn specifig I pethau fel sy'n ti gwybod amdano I. Rownd 2, yr un peth I ti, Jack, okay? A rownd 3, quick fire round. Mae yna buzzers o flaen chi. Y gyntaf I buzzo fewn. Wel, wedys ti'r gynta? Ie, pan fi'n gofyn y cwestiynau, fe. Y gyntaf I buzzo fewn fydd yn ateb. Os chi'n cael y cwestiwn yn anghywir, fydd y person arall yn cael cyfle I rownd y pwynt. Fydden ni'n adio'r scores ar diwedd y rownd, y 3 rownd, I weld pwy sydd yn nabod fi'n well. Jack neu, wel, Jack. Oce, ta. Amser am rownd 1. Dyna acen gog fi, good? Acen. Diolch. So, Jack O'Reilly yn gynta. Sut ti'n teimlo, Jack? Ti'n eitha dda yn quizzes? Yeah, right. Jed. Jed, ti yn nabod fi. Amser am cwestiwn gynta. Cwestiwn gynta, Jack. Yn erbyn pwy oedd gêm rygbi nath fi a ti chwarae gyda'n gilydd gynta? Bagoed. Cywir. O, ateb da. Sut allu anghofio. Cwestiwn 2. Ni wedi bod I cwpl o festivals cerddoriaeth gyda'n gilydd. Sawl un. Pa un oedd y gynta? Fe fi festival oedd e? Cywir. O, ni dyn dda mor belled. Cwestiwn rhif 3. Nath fi a ti wneud fideo PopT blwyddyn diwethaf. Nath e'n rili dda, ond faint o views sydd gyda fe? Os ti mewn 10, na I roi y pwynt I ti. Wel, 2,000? Ydy hwnna'n uchel, ne? Ie, rili uchel. Na, 512. So, Jack, ti'n gwybod beth sy'n dod? Pei gynta y fideo mewn fideo. OK, mlaen ni I cwestiwn pedwar, ti'n OK? Ie. Great. Pan oedd ti'n byw yn Awstralia, ti'n cofio am flwyddyn, nes I ddod allan gyda'r ysgol I gwrdd ti. I ba ddinas nath ni gyda? O'n I wedi cwrdd ti mewn airport. Do. Brisbane oedd e? Cywir. Yes. Da iawn. Ti wedi bod yn brysio lan, fi'n gallu dweud. Ac yn olaf, falle cwestiwn mwy o tricky. Yn gêm rygbi yn erbyn Ystela Fera, sgôr 21-6 I glynydd, dim ond y ddau yn un a sgorio'r pwyntiau, gyda'r teitl yn papur newydd, lleol, sydd yn eitha brwd, Fera, struck by O'Reilly Force. Sawl pwynt ges I a sawl pwynt ges ti. Fi'n gwybod, mae'n eitha siocyn. Am teitl. Fera, struck by O'Reilly Force. Sawl pwynt ges I a sawl pwynt ges ti? Cofio oedd Nana wedi torri fe mas o'r papur. Do. Ie. Do. Mae Nana yn brwd iawn hwnna. Ar y wal nawr, rhywle. Ie. So, oedd ti wedi sgorio 10 pwynt, a o'n i wedi sgorio 11, fe? Cywir. Yes! Da iawn, Jack. A dyna oedd rownd 1. OK, amser am rownd 2 a cwestiynau I Jack Quick tro hyn. Dyma fe. Edrych ymlaen, Jack? Ie, edrych ymlaen. Mi'n credu bod fi'n nabod ti'n eitha da, felly dylse hwn fod yn oreit. Fi'n gwybod bod gwyneth tra ti'n felyn, achos ti ddim yn torri nhw. So, maen nhw'n felyn o gwbl. Maen nhw'n fresh. Alright? Amser am cwestiwn gynta. OK, Jack, cwestiwn gynta. Nes di berfformio mewn drama theatr nes I greu yn brif ysgol. Ti'n cofio? Ti'n cofio'r enw? Na, dim syniad i fi. So na,
Na, fi'n gwybod oedd y perfformiad yn anhygoel, ond teitl just ddim di sef. Oedd cyfarwyddwr ffantastig gyda ti i fod yn dig. So, anghywir, chi'n gwybod beth sy'n dod? Jack, dyna chi. OK, cwestiwn rhif 2. Jack Quick. Beth oedd enw, be oedd eitem gyntaf fi a ti gyda'n gilydd i stwnsh sadwrn? Ti'n cofio? Gol rila. O, cywir! I'r gwylwyr, fi yn gwisgo lan fel gorilla mewn penalty shootout yn y gol. OK, cwestiwn rhif 3. Jack, ni di bod ar sawl wyliau gyda'n gilydd yn tyfu lan. Llwyth nhw. Yn edrych o'r llun yma ar y iPad. Lle ydyn ni? Fi'n gwybod yn gwmos ble o'n i fanna. Oedd na 2 neu 3 pwll yn yr gwesti na, yn Bulgaria i ni. Ateb cywir, da iawn, Jack Quick. OK, cwestiwn 4. Ti fel ffrind di ddod i wylio fi bron pob sioe dwi di wneud. Ware teg. Un sydd yn aros yn y meddwl, fi'n siŵr achos y perfformiad anhygoel. Y cynhyrchiad o Sweeney Todd. Be oedd cymeriad fi? Sa'n gwybod os oes na Mr. i'r... Mr. Lefyd? Just Mr. Lefyd. Mr. Lefyd? Yr ateb cywir oedd Mr. dim byd, just Pirelli oedd yr ateb. Ac y cwestiwn olaf. Mae fi a ti wedi bod mewn yr un drama teledu ar S4C yn yr un gyfres hefyd. Gwaith cartre. Ateb cywir. Da iawn, Jack. Dyna oedd rownd 2. Ceri, olchi dy hunan. So, rownd rhif 3, y rownd olaf, boys. Mae fe gyd yn dod lawr i hyn. Jack, ges ti 3 pwynt, Jack Quick nawr, yn y rownd gyntaf. A rownd gyntaf ti, Jack O'Reilly, ges ti 4. So mae Jack O'Reilly ar y flaen. Agos. Mae fe'n agos. Allan o 5. Rhi agos, as unrhyw beth. Quick fire round yw e. Mae buzzers fan hyn, Jack. Mae buzzer ti yn swnio fel. A buzzer ti, Jack, yn swnio fel. How long have we known it in for? Bod yn paratoi hwnna, trwy bore. OK. Hwna fe. Ac fel pob rownd arall, os chi'n cael anghywir, ti'n rhoi pai yn gwyneb y Jack arall. Amser am y cwestiwn gyda. Cwestiwn i fi. Maith traed fi. Jack Quick. 9. Cywir. Cwestiwn rhif 2. Oedran fi ar fy penblwydd nesa. Jack O'Reilly. 26? Anghywir. Jack Quick. 25. Cywir. Cwestiwn rhif 3. Top viewed fideo fi ar PopT. Enwch e. Yr un fi. Anghywir. Sy'n angen fi ateb e nawr, oes e? Oes. A gath e yn Na, gywir? ateb e. But the elf. Anghywir. Ah. Pa i ddau, chi, please? A pa i fi? A ddod gael O, ie. anghywir, hefyd. All right. All right, man. OK, cwestiwn rhif 4. Dwi wedi torri un asgwrn yn chwarae rygbi. Pa ran o'r corff oedd hynny? Jack O'Reilly. Trick question, does dim asgwrn gyda. Anghywir. Pa i o e? Foram. O, anghywir, pen Elin. Cwestiwn rhif 5. Yn tyfu lan, pwy oedd hoff WWE wrestler fi? Jack Quick. Matt Hardy. O, anghywir. Jeff Hardy. Cywir. Close. Cwestiwn rhif 6. I ba prifysgol es i? Enwch e. Trinity St David's ond yng Nghaerdydd. Cywir. Allwn ni hefyd cymryd Dryndo Dewi Sant. Rhif 7. Dwi wedi chwarae a canu mewn 2 band. Enwch nhw. Ww. Yn mynd VAR. Dyn ni'n gweld? Fi'n mynd yn Jack O'Reilly, fi'n meddwl. Yes. Oh. Blue robe a full of berries. 1 pwynt i Jack. Da iawn. Cwestiwn rhif 8. Ar 1 pwynt, oedd y tri o ni gyda'r un prif athro yn ysgol gynradd. Pwy oedd enw e? Jack O'Reilly eto. It's the Morgan. Da iawn. It's the Morgan.
Cwestiwn rhif 9. Enwch y ddau sioe theatr proffesiynol dwi wedi bod mewn yn Sherman Theatr. Chi ddau wedi dod i gwylio nhw, Jack a Riley? Les Miserables. Na, anghywir. The Elf and the Shoemaker. O, cofio hwnna? Anghywir, boys. Yr ateb oedd yr rhoiaden fach hyll. Gei Jack 1 pwynt yma ni. Cwestiwn rhif 10. Pa tîm pêl dro dwi'n cefnogi? Jack Quick. Mae hwnna'n gallu bod yn trick question. Yeah, so, yr un ges i season ticket i neu yr un Un arall? arall. Manchester United, achos mae hwnna'n trick question. Angfeia na. Na, ma' hwnna'n cywir. Cywir. 2 cwestiwn ar ôl. Pa band/artist dwi wedi gweld yn fyw mwy na 10 gwaith? Jack Quick. Stereophonic. Cywir. Cwestiwn 12. Dwi wedi gallu chwarae 4 offeryn trwy gydol fy mywyd. Gitar, drums, ukulele a beth? Jack Quick. Trumpet. Anghywir. O, cornet. Anghywir i'r ddau. Beth yw e, te? Pai, tenor horn. Yw'r ateb. A dyna oedd quiz Jack yn erbyn Jack. Nawn ni ddatgelu'r sgwr. Right there, boys, dyna diwedd y quiz. Ydych chi wedi joio yn gyntaf? Ie, ni chwerthin do. Mae hwn yn special. Ti nath wneud hyn, Jack. Ie. Fydd yr collwr yn cael hwn yn y chops. A dyma'r sgôr. Yn round 3, gafodd Jack Quick 6. Ac yn round 3, gafodd Jack O'Reilly 3. Sydd yn meddwl mae Jack Quick yn cael 9 pwyntiau a mae Jack O'Reilly gyda 7. Sydd yn meddwl, Jack Quick, bod ti'n cael y fflisau. Diolch yn fawr. 1, 2, 3. A dyna oedd y quiz. Gobeithio nathoch chi joio'r fideo yma heddi. Ni wedi cael lot o paid a tafio na hynny. Cofiwch i danysgrifio i sianel PopT ar YouTube. Thumbs up on the video. A gwasgwch y gloch am unrhyw notifications. Na ni am heddi, na i weld chi gyd yn y fideo nesaf, ond tan hynny, tra!